Buenas tardes a todos. ¿Cómo están? Feliz viernes a todos. Aquí con una gran promoción. Ahora sí, Princess House ha tirado las licuadoras por la ventana. Así lo escuchan. Solamente periodo 9. Puedes agarrar tu licuadora para 5 personas por $299.95. Vas a agarrar la reina de todas las reinas, la licuadora con alta potencia. Puede hacer smoothies, puede hacer salsas, puede hacer chocolate caliente, lo que tú quieras. Esta mamacita lo puede hacer todo. Yo te digo, 5 personas por $299.95. No la vas a agarrar más barata que esa. Aprovecha de esta gran oferta. Gracias, Princess, por esta oportunidad. Hasta luego.